Cynrychioldeb a chyffredinoladwyedd. Cynnog Prys dwi. A Rhian Hodges dwi. Cynrychioldeb. Yn aml nid yn bosib casglu data gan bawb o'r gymuned sy'n cael ei astudio. O ganlyniad, bydd yn rhoi dewis sampl o'r boblogaeth. Bydd y sampl yma yn cynrychioli'r boblogaeth ehangach. Dyma ni Gareth Bale yn arwyr ar y cae pêl-droed yn gweud ei fod yn cynrychioli pobl Cymru. Gall un neu fwy o bobl gael ei dewis i gynrychioli eu cymuned ymchwil. Y gobaith yw bod modd i chi gyffredinoli eich data i weddill y boblogaeth. Yn ôl George Gallup, nid oes angen i gogledd yfed llon bowlen o gawl i weld sut flas sydd arno. Yn hytrach gall flasu un llwyed, sef sampl, fod yn ddigonol. Defnyddiau George Gallup yr un rhesymeg wrth gynnal arolygon. Nid oes angen casglu data gan bawb i gael blas ar farn y cyhoedd a'r bwnc penodol. Os yw sampl yn cynrychioli gweddill y boblogaeth, mae'n bosib cymhwyso'r canfyddiadau ymchwil i'r boblogaeth gyfan. Hynny yw cyffredinoli.